shit ini. Mau ke rumah sakit ini Oma. Opa, Mama. Papa duduk sendiri di depan. Udah di. Pertama kali saya kontrol ke rumah sakit. Ini pertama kali dia naik duduk di car seatnya, terus dia nggak nangis, anteng aja anaknya. Mamanya ikut juga di balik. Papanya sendiri di depan. Kita lagi menuju ke rumah sakit buat kontrol pertamanya saya. Dianya bobo anteng aja. So this time it's a blue line, Oh. and she's it's a better line at the top. What's a little bit better now? If she moves a little bit, then you get sort of a wobble through the line. It's really She's doing well though. Beautiful. Very good girl. Lovely response. Oh, you did anything right, did you? Hey? You're very beautiful. Are your family still in Indonesia? Yeah. They're not allowed to come here. Yeah, no, with Ya, saya habis pulang dari hearing test. Ini masih di jalan ke parkiran mobil. Di rumah sakit. Saya pas tesnya kiri kanan mantap, jos gandos. Terus dia beratnya naik jadi 3,55. 3,3. 3,3. Luar biasa saya nih. Makannya banyak banget. Ibunya juga luar biasa ini. Gendut. Gendut. Saya lihat sini dulu. Saya kalau kamu lihat mama sekarang nanti ini karena mama hamil kamu terus ngelahirin. Mama mukanya nggak gini dulu. Sekarang aja. Kan bisa lihat fotonya mama yang pas lagi masih muda. Udah single. Super seksi. Perseksi katanya. Perseksi katanya. Nanti saya juga dicek di dia. Saya cek Cik pantat final. Tadi kita lupa ngerekam saking excitednya di dalam. Siapa? Lupa ngerekam Siapa? proses si Rachel tadi pas dia lagi nimbang, pas dia lagi kasih informasi mengenai saya. Awas kak. Harusnya tadi direkam. Tapi ya sudahlah, next time Auntie Rachel, oke? Dan saya dari tadi tidur terus. Tidur aja dia. Ini kali ya di sini center itu. Saya lagi jalan-jalan nih. Ya, Eca. Putih banget, Cak. Saya lagi angin-anginan. Lagi jalan, pinggir jalannya. Sini aja deh, nyebrang. Jangan Mobilnya di di mana? Di sana. Itu sana. Oh iya, aku lupa. Gimana sih? Ayo nyebrang, kita nyebrang ya. Ada opa-oma di sana. Ayo kita lebih duluan dari opa. Ayo kita sebelah kiri aja. Sebelah kanan aja. Ya ini kecil-kecil baru 1 minggu saya sudah jalan kiri kanan. Biar toh papa. Sekarang kita pulang rumah, makan di rumah, oke? Bye bye Sia, bye Sayang putih bye. banget ini Ana. Bye bye. Lihat. Cia.
DDC-nya habis apa tadi? Hearing test. Hasilnya bagus. Pas semua ya. Terus timbang beratnya naik berapa? Dari 3,35 ya? 3,35. Kurang lebih 200 gram. 200 gram lagi. Yeay, good job saya. Saya makannya banyak. Makannya banyak, pupnya banyak. Terus sekarang dia belum bangun. Doi masih siangnya masih pulas banget tidurnya. Terus kita lapar. Dan papanya mau beli Oporto. Iya bro. Iya, makan ayamnya aja kita ya. Ke rumah baru masak sayur. Tapi sahurnya dibikin kuah aja ya. Oke. Ada mobil nggak sih di belakang? Ada. Itu danau tempat kita jogging. Pas dia lagi di perut. Oh iya. Di sana tuh. Dulu waktu bau Oportonya udah kecium. Dulu waktu apa? Saya belum lahir, kita sering jogging di situ buat mempercepat kelahiran. Rumahnya di sebelah sana. Lama ya masih masak. Oh ya. Berapa? Thank you. Cheers, man. Sampai cheers tuh. Luar biasa. Apa gaya Cia? Cheers mate. Nanti Cia juga gitu ya. Ketemu Cia punya teman ini PAUD. Hi, sis. Hi, sis. Apa? Hi mates. Alligator. See you later alligator. Anak-anak Kondamara dengan anak-anak Kalang ini bibirnya bibirnya harus pasti nanti ya bahasa Inggris ya. Ikan. Oh ikan. Ikan lagi bawa ayam, Cek. Adik C ada Sekarang tidur. kita pulang ke rumah. Beres-beres rumah, bersihkan vakum ya, Pak. Makan dulu. Makan dulu, terus beres-beres kamar. Terus main ya, Cek. Saya main, saya lagi pada tugas ya. Atau lagi vakum nanti laptopnya taruh di luar aja ya. Mumpung dia lagi sono nih. Cono. Anak Cia lagi cono. Apa? Nanti papa beli skuter ya. Skuter kecil ya. Skuter kecil buat dia ya. Tuh Cia. Nanti Cia lihat di situ ya. Iya. Adi pun dia belajar tidur miring-miring nah. Setakut dia tersalah urat. Halo, akhirnya Cia sudah sampai di rumah ya. Ayo kita tidur pulang. Masuk di kamar, tidur di kamar aja ya Cia ya. Oke. Cia udah sampai rumah. Halo. Kita pulang ke rumah ya Cia. Tinggal tidur panasnya. Masuk rumah, tidur deh. Si boleh ama Ya ko. sayang ya. Boleh ama ko deh nih. Ya. Ya Cia ya. Kalau mau tidur. Masuk yuk mak. Udah sayang. Masuk. Ya. Langsung sini aja sih. Langsung di kot. Sampai rumah deh. Ini papa udah siap ya. Kita keluar langsung. Langsung angin di luar. Ya.
Batuk.